še eni epizodi Quakecraft. Tle z mano je, kako ti je že ono, Terti, drugače Gašper. Ja, za 10 sekund se startne areno. Jaz sem pa Čoko Minecrafter. Ta. 4, 3, 2, 1, go. Na istem mestu smo se zdaj spomnili. Era beda, ne? Sem ga takoj ubil. Tvoj bratec me je ubil. Jaz vodim. Leto, na enem in istem. Forever, oh moj bog. Na dve- Ujbo me bo premagal. Tvoj brat me ubija že non-stop. Moram ga ubiti. Tlele stalno na enem in istem. Je pa najet na isto mesto. Ok, vodim ga za en kill. Oh moj bog. Ko sem slab. Ej, jaz sem hackal. Skoro bi tebe ustrelil. Ko sem slab. Nisi. Sem zadnji ono, niti en kill ono. Predzad. Zadnji. Jaz imam 3 kile. Oh moj bog, en je dupok. Tvojega Te brata. rakete me ful uvirajo, ko točno vidiš, kje je kilo. Tvoj bratec me je zjebal, stari. Kje? Halleluja, prvi kill. Začetek nove dobe. Nekde sem bil. Skoro bi dobro naredil, pa sem je eno odmaknil. Moram prek šriba. Moj boljši sem kot moj brat. To dober, ne? Se boš zmagal. Moram ga... Bil sem jaz prvi. Tako moram se ostati. Ajde, če ti uspe. Dobro sem naredil. Ne. Troll forever, stari, ta tvoj brat neki ima sranje. Jaz sem hack za Minecraft, ga vklopim in se ne. V crashni server. Libex, I kill you. Double Spet kill! je double kill naredil. Jaz sem naredil. To mene ubil. Ej, jaz Pa nisem te hotel. Jaz sem samo streljal unega tipa in še tebe. Men dela skin, pa jaz imam skin. Ja, O ma. moj bog, lek je, pa navim benga skina. Je, imaš skin. Samo ja, neki lega ta server ponovno. Men kaže, da imate vsi skine, sem da ga jaz nijam. No, oni, ko ga res nimajo, ampak jaz ga nijam. Wow. I'm so bad. Bong, bong. Pa sem koga ubil. Ne vem. To... In to... Koga se strelamo vsi in med sabo. To... 10 metkov sem zapravo uničil. To... In to... Saj tretji. Tvoj bratec, stari, ko mi gre na živce, stalno mi prije iza hrbta in me Pa ustreli. starejši od mene. 14 okrog je star. Jaz sem pa 16. Ja, si že rekel. Jaz pa 10. Ne me jebat, stari. Fuck. Te bajte so tako zapletene. Jaz znam ful dobre vile graditi. No, ne gled vile, ampak mini hiče. Oink. So na drevesa, ona džungla. Evo tvojega brata. Evo tvojega brata. Pa ne, no, ma ne. Jaz sem se zakempal. Jaz se bom tudi hmalil. Veš, ko skriješ se pod listja, ali pa tako. Ja, se to dela večina. Ko pa šip držiš, da te na Da ne vidi imena, ja. Sem jaz imel hack, pa sem bil imena, čeprav je bil počepen. Fuuu. Sam nimam zdaj originalnega Minecrafta, da bi lahko to uporabljal, ne? Evo tvojega brata sem ubil. Bro. Jaz tudi. Tudi hacka. Ok, zdaj pa sem ga. To. Sploh rakete ni bilo. Ups, ko sem mogel tebe Upsi. Green te ubil. Ne, noben me ni. Ja, Trenutno. Green. Evo tvojega brata, evo tvojega brata. Jaz enega sem ubil. Ne. Zdaj mi pa gre kar slabo. Četrt sem že. Ti me šibaš. Res. Mama isto kilo pa kaže, kao si boljši od mene. Wow, zalagalo. Ve, mene je portalo nazaj. Zdaj sem tvojega brata ubil. Tako da.
Ja, Naslepo sem zastrelil, pa ga bil. Stok sem shift, ne, pa strelo. Evo, kill. O, moj bog, troll forever. O, zdaj sem pa boljši od tebe, en kill. ne, Troll forever, res. Ter- Moramo stati tak. Moramo stati. Name, ej, enkrat če me ubij. Pa te v kolje. ok. Stat score ali MC stats ali karkoli že. MC stats imam jaz tudi sam na tega kaže. Ja, MC ne, stats je moraš sam narediti. Ok, to bom jaz naredila. Malo naredila, pa ti imaš MC stats. Kjela si v miningu. No, tem, ne. Pa eni plače me imajo tak zrik. Ja. Ful. To boš mi ti pokazal, kako to narediš. Pa te, no, ko me skozi kilajo, zdaj sem tako slab, da te ubije. Ga ne moram več ubiti. Ma ti še snemaš. Ja, No, to Troll Forever hacka, ej. 2 metra, jaz sem v lavi. ne crkneš. Glej to, ne bom naredil še. Se kemper, da bi se ne lahko. Ja, ma nisem kemper. Ni mi. O, name, ej, jaz gorim. Nam ti šutno za tabo sem. O, kdo to je? Kdo je zmagal? Jaz. Prav. 25 kilo Glej to, raketke. Pof, ono tam spodaj pod drevesem začne pokati. To zmago, hvala Bogu, enkrat. Hvala za, upam, da mi subscribe ste, lajkaste in komentiraste na video. Hvala, pozdravi.